איך וועל פארלערנען א שיעור אויף א ניגון, פאר אלע בחורים זאלן וויסן אז זיי קענען יא לערנען. אוי וואס זאל איך טון אז איך קען נישט לערנען, איך ווער פארשעמט ווען מען קומט פארהערן, אלע חברים קענען אזוי פיין, אבער מיין פארשטאנד איז זייער קליין. שוין טויזענט מאל האב איך פרובירט, אבער עס האט זיך גארנישט גערירט. א תלמיד חכם וועל איך קיינמאל נישט זיין, באשעפער איך וויל יא זוכה זיין, אבער באמת איז א עצה פארהאן, אזוי זאגט דער רבי אין שיחות הר"ן, זאגן די ווערטער איז אזא גרויסע זאך, אפילו דו פארשטייסט נישט קיין איין זאך. דער רבי זאגט, דו דארפסט דיך נישט פלאגן, נעם א משניות און הייב אן זאגן, הייב אן זאגן די ווערטער ווי א קליין קינד, ווייל די ווערטער פון תורה רייניגט דיך פון זינד. אוי זאג א פרק און נאך א פרק, דאס וועט דיך ברענגען צום באשעפער צוריק. בעט די באשעפער אז דו ווילסט פארשטיין, ווייל נאר תורה מאכט די מענטש ריין. רבונו של עולם האב רחמנות, אוי נעם מיך שוין ארויס פון מיין פינסטערע גלות, נעם א משניות און הייב אן זאגן, אן ערליכע איד וועסטו ווערן. הלוואי הלוואי ווען מ'זאל דאס לערנען אין אלע ישיבות וואלט נישט געווען קיין בחורים וואס זאלן ארויסגיין לתרבות רעה, וואלט נישט געווען קיין בחורים וואס זאלן זיך שניידן די פאות, וואלט נישט געווען קיין בחורים. וואלט נישט געווען קיין בחורים וואס זאלן נישט היטן קיין שבת. פארוואס נעבעך זעהט מען, אוי ס'רייסט די הארץ, עלטערן וויינען, טאטעס וויינען, מאמעס קייכן ביינאכט, זיידעס באבעס גיסן טייכן טרערן, מען זעהט דא אין אמעריקע דא, מען לאזט האלטן אידישקייט, ס'איז נישט דא עפעס אין אוקריינע אין רוסלאנד וואס איז דא קאמוניזם וואס די ישיבות זענען פארשפארט, און אז מען כאפט איינעם האלטן אידישקייט הרג'ט מען, מ'איז זיך דא אין אמעריקע, מען לאזט האלטן אידישקייט. הונדערטער טויזענטער בחורים מיידלעך פאלן אוועק, פארוואס געשעט עס? פארוואס זאל א בחור אוועק גיין פונעם אייבערשטן? אידישקייט איז נישט קיין ביטערע זאך, וואס געשעט? א בחור ער פארשטייט נישט קיין לערנען אין חדר, זעצט מען אים שוין אין בעק פון די קלאס, ער זיצט שוין ביי די סטים, און די מלמד טיילט חברותות פאר יעדן איינעם, און ער בלייבט זיצן נעבעך דארט, ווי א נאר שטייט און ער שיילט די טיש, ער האט א דזשילעט, ער שיילט די טיש, ער שפילט זיך מיט זאכן נעבעך, און אינעווענדיג וויינט ער יעדע נאכט דער בחור, דער יונגל, און ער באקומט שוין אזא פילינג ווי מען דארף אים נישט האבן, נאכדעם גייט ער צו די נעקסטע מלמד און מען זאגט שוין פאראויס פארן נעקסטן מלמד אז דער קינד איז שוין, ער פארשטייט נישט קיין לערנען, ס'איז גוט, זע נאר ער זאל זיצן דארט אין בעק און ער זאל נישט שטערן. ביז דער בחור ווערט גרויס און מאכט אפ שוין איך האב שוין גארנישט מיט קיין אידישקייט. אבער ווען מען זאל אויסלערנען פאר קינדער און פאר בחורים, ס'איז דא א וועג פאר יעדעם צו לערנען, וואלט קיינער נישט געוואלט זיין שלעכט. נעם א משניות, זאג, זאג א פרק משניות. נעם א גמרא, זאג א דף גמרא. וועט איינער קומען חוזק מאכן, נע, ס'הייסט נישט געלערנט. און נישט לערנען איז יא געלערנט? און וואס מאוויס איז געלערנט? שמוץ, גיין רחמנא ליצלן אויף שמוציגע פלעצער דאס איז יא אידישקייט? זאג, פריי דיך אז דער בחור זאגט א פרק משניות, פריי דיך אז דער בחור נעמט א גמרא, ער קלעבט זיך צו צו די אייבערשטער. ס'איז דא א ספר רחמי האב. מורא'דיגע מורא'דיגע מוסר ספר, שטייט דארט אויף די א צוואה וואס איינער א גרויסער צדיק האט געלאזט פאר זיינע קינדער און אייניקלעך אויף די אותיות, קוק אריין אות למד, לימוד, שרייבט ער דארט איך בעט ענק מיינע קינדער און מיינע אייניקלעך א צוואה, אפילו עטס פארשטייטס נישט קיין לערנען, עטס האטס נישט קיין געדולד צו לערנען, עטס זענטס פארנומען מיט פרנסה, עטס קומטס נישט אן צו לערנען, נעמטס גמרא, נעם א גמרא, זאג, זאג א דף גמרא יעדן טאג. פארציילט ער ער האט געקענט עפעס א שיס א שוסטער א פשוטע איד, ער האט געוואוינט אין צפת, און זיין פנים האט אים געשיינט ווי א ווי א העכערע סארט מענטש, ממש ער האט געלאכטן, ביז כ'האב מיך נאכגעפרעגט, כ'האב אים געפרעגט וואס טוסטו, דו מוזט מיר פארציילן וואס דו טוסט, ביסט דאך א פלעינע שוסטער, שטייט און ער האקט אויף שיך, ער פאררעכט שיך, קוים קוים וואס מ'קען עס נאך היינט זען, ווייל היינט איז א גרינגע וועלט, די שיך צורייסט זיך, מ'קויפט א נייע. קען נאך דא אפאר איינס אין א שטאט נאך מ'גייט און מ'האקט אריין, מ'נייעט צו א שיך, מ'פאררעכט א שיך. א פשוט'ע מענטש. זאג מיר, וואס האסטו עפעס אזא געטליכע פנים, עפעס אזא לעכטיגע פנים? זאגט ער, איך פארשטיי נישט קיין לערנען, איך זאג גמרא. ער ענדיגט שס יעדע יאר. אז מען זאגט זיבן דפים א טאג, זיבן דפים א טאג, ענדיגט מען שס יעדע יאר. ער זאגט, ער קומט אהיים, ער פארשטייט נישט קיין לערנען, ער האט נישט קיין חברותא, ער גייט צו א שיעור וועט ער איינשלאפן, ער קומט נישט אן צו גיין אין א שיעור, ער איז פארנומען, ער פאריאגט און פארפלאגט, ער זעצט זיך אוועק אינדערהיים און ער זאגט גמרא, דאס קען מען נישט מסביר זיין די זיסקייט פון דעם, דאס קען יעדע בחור באווייזן, א מחיה צו זען נייע בחורים אריינקומען אין ישיבה, פרישע בחורים אריינקומען אין ישיבה, וואס ביי זיי זיי האבן שוין געמיינט ביי זיך, נע, איך לערנען? לערנען איז געמאכט פאר די רב, לערנען איז געמאכט פאר די פאר כולל אינגעלייט. און יעדער איינער מיט א חומש, יעדער מיט א משניות, דו האסט א בחור איז אריינגעקומען אפאר וואכן צוריק שימי, ער האט שוין היינט געענדיגט די צווייטע מאל שישה סדרי משנה, גיי פאר זאג פאר שטעל אפ א מענטש אויף די גאס, ווייסט איר האט שוין געענדיגט שישה סדרי משנה? שישה סדרי משנה? שישה סדרי משנה וואס? דאס קען מען נישט ענדיגן, ער קוקט עס אן ווי א בארג. גיי זאג אים אז יעדער בחור דא אין ישיבה ענדיגט שישה סדרי משנה, דא בחורים וואס ענדיגן עס יעדע חודש, אז מען זאגט אכצן פרקים משניות א טאג, אכצן פרקים, דער רבי האט געזאגט פאר ר' נתן ער זאל יעדן טאג זאגן אכצן פרקים משניות, ס'נעמט נישט לאנג, איך בין איך בין אויך גענוג פארנומען, איך איך קום נישט אן וואס איך דארף טון, אבער צופרי איך זעץ מיך אוועק אין בית מדרש פאר איך קום נאך אהער, דא קום איך שוין ווער איך שוין פארנומען. זעץ מיך אוועק, איך וויל פאלגן די רבי, איך וויל טון וואס רבי נתן האט געטון, חי פרקים משניות, איך געדענק יארן צוריק, איך בין געקומען צו מוהרא"ש, און איך האב זיך געוואלט אויסרעדן דאס הארץ פאר מוהרא"ש, איך האב געוואלט זאגן וואס גייט אויף מיר איבער, איך וויל זיין א ערליכע איד, מוהרא"ש האט געזאגט רעד נישט, ס'איז גוט, זאג משניות, זאג משניות, איך האב געוואלט אנהייבן זאגן, מוהרא"ש האט געזאגט הערסט, זאג אסאך משניות, און ברוך השם אז מען זאגט משניות, ס'טוישט זיך זאכן אין לעבן, די קאפ טוישט זיך אביסל, די אויגן טוישט זיך, א מענטש מיינט נע איך. איך בין, קיצור, נו, איך קוק דאס, נו, ס'איז נישט אמת, עס איז אמת, זאג משניות, ס'וועט דיך ארויסנעמען, נישט אין איין מינוט, נישט אין איין מינוט, ס'נעמט צייט, צוביסלעך, אבער אז א מענטש לערנט תורה, דאס האלט א מענטש, דאס קען מען נישט מסביר זיין פאר מענטשן, ווייל מענטשן זענען אזוי צובראכן, בחורים, יעצט פרי קומט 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 א טאטע וויל איינשרייבן זיין זון, איך וואס די מעשה, ווייס נישט מיין זון האט געלערנט אין א ישיבה ער פארשטייט נישט קיין לערנען, שוין שוין ארויסגעווארפן פון ישיבה, שוין ער לייגט שוין נישט קיין תפילין, שוין, ווי קומט תפילין, פארוואס אז מען פארשטייט נישט קיין לערנען דארף מען שוין אויסטון די תפילין? שולדיג זענען דעם אלע ראשי ישיבות, שולדיג זענען דעם אלע ישיבות. אלע ישיבות זענען שולדיג אין דעם. פארוואס געסטו א מעסעדזש פאר א קינד, פארוואס געסטו א מעסעדזש פאר א בחור אז דו ביסט נישט קיין מצוין, okay, ביסטו שוין געענדיגט, פיין, איך בין נישט קיין מצוין אין לערנען, אבער איך דארף לייגן תפילין, איך דארף גיין מיט ציצית, ציצית האט נישט צו טון צו איך בין א באם צו איך בין נישט, איך דארף גיין ציצית, איך דארף אנטון תפילין, דאס איז מיין אידישקייט, דאס איז מיין לעבן, איך בין א איד, איך זיך לאזן הרג'נען פאר מיין תפילין? ניין, מען קען זען בחורים נעבעך, ער טוט נישט אן קיין תפילין, ער גייט נישט אין ישיבה טוט ער נישט אן קיין תפילין, פארוואס טוט ער נישט אן קיין תפילין? ווייל מען רעדט נישט פון דעם, מען רעדט נישט פון תפילין, העט מען רעדן פון פון מען זאל נישט הערן ליפא שמעלצער'ס ניגונים, און מען זאל נישט פארן מיט מיט א bike, און מען זאל נישט מען זאל נישט עסן קיין ice cream, וואס רעדסטו זאכן וואס האט נישט מיט קיין אידישקייט? פארוואס? פארוואס זאל מען הערן טאטעס וויינען, מאמעס וויינען, ממש די הארץ צעגייט מיר יעדן טאג רופן מיך עלטערן, איר קענט עפעס טון מיט מיין בחור, מיין בחור איז שוין אראפגענומען די פיאות, איר קענט עפעס זוכן, ווייל די גאס ווייסט, יא דא אין ישיבה מען קען צוריק ברענגען מענטשן, איך קען נישט צוריק ברענגען יעדן איינעם, ווען איינער וויל נאך זיין וואויל, ווען איינער איז נאך אין ישיבה קען איך אים העלפן, איך פארשעם דיך נישט, איך פארהער דיך נישט, איך סטעמפל דיך נישט אפ, ווער איז א גוטע בחור דא אין ישיבה, ווער איז א שוואכע בחור אין ישיבה? אונז האמיר נאר, אונז האמיר אלעס די זעלבע. ווילסט זאגן, קענסט זאגן אלעס איז גוט, ווילסט זאגן, קענסט זאגן אלעס איז שוואך, וויאזוי דו ווילסט זאגן, איך בין א חי, איינער פרעגט מיר, דיינע קינדער וועסטו אריינלייגן אין די ישיבה? זאג איך, מיינע קינדער ווילן דא קומען. מיינע קינדער ווילן דא, איך פרעג מיינע קינדער, ווילסטו גיין אין א געהעריגע ישיבה, בחינות? ניין, זיי ווילן דא קומען, זיי ווילן זיין ערליכע אידן. פארוואס? ווייל דער רבי האט געזאגט איך בין א אוצר פון יראת שמים, דאס קען מען נישט מסביר זיין פאר מענטשן. דא רעבעס, מיט רבנים, מיט חסידות'ן, אלץ פיין, ביי אונז דא אזעלכע שיינע אידן. דער רבי האט איין זאך, יראת שמים, אויסלערנען פאר א מענטש, אפילו דו פארשטייסט נישט קיין לערנען, דו קענסט זיין נאנט צום אייבערשטן. נעם א משניות, זאג א פרק, יעדער בחור וואס גייט אהיים דא אין ישיבה, ער פילט זיך גוט, פארוואס ביסטו געקומען אין ישיבה היינט? וואס הייסט כ'האב געלערנט? כ'האב געלערנט! גיי שטעל אפ א בחור וואס קומט פון א ישיבה, זאג מיר וואס טוסטו? ער ווייסט נישט פארוואס ער גייט אין ישיבה, ער ווייסט נישט וואס איז געקומען, פארוואס איז געגאנגען, פארוואס איז געקומען, פארוואס איז געגאנגען, נאך א טאג, ער ווארט, אפשר באלד קומט שוין פורים, מ'וועט מאכן fun, ער ווייסט נישט וואס צו טון דא, ער זיצט, שיילט די טיש, ער ווייסט נישט וואס צו טון, בייסט זיך די נעגל, ער ווייסט נישט וואס צו טון. דא, ברוך השם, איך לערן, מען פילט גוט, יעדער איינער ווייסט ביי זיך גאנץ גוט, מען נעמט א משניות, איך האב געלערנט א פרק משניות, איך פיל עפעס, איך פיל נישט פוסט, איך פיל נישט ליידיג, איך האב געלערנט, איך בין א איד, איך לערן די הייליגע תורה. ס'איז א שאד אז מען לערנט עס נישט אויס פאר יעדן איינעם. א בחור האט מיר פארציילט, ער איז אריינגעקומען דא אין ישיבה שוין פאריאר, פרעג איך אים וואס גייט פאר מיט דיר, זאגט מיר זיין מנהל האט נישט גערעדט מיט אים, ווייל ער האט זיך נישט פארהערט א מסכת בבא קמא. כ'ווייס נישט נישט וואסערע מסכת, זאג איך אים, איך קען אויך נישט מסכת בבא קמא, איך קען אויך נישט מסכת, איך קען מיך פארהערן א מסכת? מען רעדט נישט מיט א בחור, דו געסט אים אזא push, שוין, דאס קען מען שוין נישט אויף, איך דארף ארבעטן יעצט 10 יאר פאר די איין פראסק וואס דו האסט אים געטון. דו רעדסט נישט מיט אים ווייל האסט אים געגעבן די message אז ער איז נישט קיין, ער באלאנגט נישט דא, ער איז עפעס צווייט קלאסיג. דארף איך יעצט האלטן 100,000 דרשות, נעם א משניות, רעד צו די אייבערשטער, קום אין בית מדרש, צוריק ברענגען דעם שכל. פארוואס זאל מען צוברעכן מענטשן? פארוואס? איך פארשטיי נישט קיין לערנען, פארוואס? פארוואס? די גמרא זאגט, 1000 בחורים גייען אין ישיבה, איינער ווערט א רב. נו, וואס דארפסטו זאגן? אלף נכנסין לתלמוד ואחד יוצא להוראה. פיין, דו מאכסט א ישיבה פאר דעם איינעם, דער איינער וועט שוין סיי ווי סיי ווערן, דאס וויסן אלע גדולי ישראל, קיינער נישט אויסגעוואקסן פון קיין סיסטעם. מיין זיידע איז א גרויסער רב, א גרויסע גרויסע צדיק, און מ'האט אים ארויסגעווארפן פון ישיבה, פארקערט, ער האט נישט, דער גרויס, הרב וואזנער, הער אויס די אינטערוויוס, מ'האט אים ארויסגעווארפן פון ישיבה, נישט מצליח, די גרויסע רבנים, זיי האבן נישט עפעס אויסגעוואקסן פון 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 א סיסטעם, דו מאכסט א סיסטעם פארוואס? אוועקצושטופן בחורים? פארוואס? פארוואס? איך פארשטיי נישט קיין לערנען, דארף איך נישט לייגן תפילין? איינער יעצט איז געווען אין אפיס דא, ממש איך קען נישט צו זיך קומען, ער וויינט, א אינגערמאן האט שוין א ווייסע בארד, ער וויינט, ער הייבט אן וויינען, איך האב אים גארנישט געפרעגט, וואס וואס גייט פאר? ער וויל איינשרייבן זיין זון, וואס איז? כ'ווייס נישט, פארשטייט מיין זון פארשטייט נישט קיין לערנען, נו וואס איז? כ'ווייס נישט, די גאנצע זאך ווערט שוין אזוי נאכגעלאזט, שוין, דארף נישט די תפילין מיט ציצית. זאג איך אים, דא אין ישיבה, דא אין ישיבה טאקע מען וועט נישט פארהערן, עס וועט נישט זיין קיין למדן, איך לערן פאר א שיעור אזוי ווי פאר יונגעלייט. זאגט ער, וואס הייסט מען פארהערט נישט? זאג איך אים, ווער פארהערט אייך? נאך די חתונה דארף מען שוין נישט פארהערן? יעדער יונגערמאן, יעדער ערליכער איד גייט אין בית מדרש יעדע נאכט און נעמט, ער לערנט א שיעור, ער לערנט א דף היומי. איינער פארהערט אים? ווייל די בחור דארף מען פארהערן, די בחור דארף מען איבערלייגן, וואס? וואס האט ער געטון? ווער פארהערט אייך? ניין, מיר פארהערט מען נישט, זאג איך, איך לערן דא פאר א שיעור, נישט דא קיין בחינות, נישט דא קיין פארהער, נישט דא קיין חברותות, און איך וועל אריינלייגן יראת שמים אין דיין זון, אז ער וועט נישט אפלאזן די תפילין, ווי ער וועט זיין אין די גאנצע וועלט, ער וועט נישט אפלאזן. א אינגערמאן זאגט מיר די וואך פרייטאג צונאכטס, די אלע מעשות ווען אינגעלייט קומען צו מיר און בחורים קומען מיר פארציילן מעשות, דאס געבט מיר חיזוק, ווייל איך האב נישט קיין כח. איך זאג דיר צו יעדן צופרי טראכט איך, זאל איך קומען אויף 27 סקילמאן? יעדן צופרי, איך זיץ לעבן מיין הויז א שול, איך האב מיך א מחיה, אזא מחיה, קיינער קען מיך נישט, קיינער רעדט נישט צו מיר דארט, איך בין א אפגע'פסל'טער, איך גיי אין מקווה, איך זעץ מיך מיט מיין חומש, מיט מיין משניות, מיט מיינע ספרים, א מחיה! וואס זאל איך קומען דא? וואס זאל איך קומען דא? זאג מיר, וואס זאל איך קומען דא אין ישיבה? איך האב כח? איך האב נישט קיין כח. איך דיך נאכלויפן, אריינלויפן, אהינלויפן, אהין. זוך איינער זאל מיר clean ען, זאל מיר העלפן, וואס? איך האב מחיה! יעדע מאל א אינגערמאן קומט מיר זאגן עפעס וואס ער האט באקומען, ווייסטו וואס, איך קום, איך קום נאכאמאל. א אינגערמאן זאגט מיר דא פרייטאג צונאכטס, ער פארט די וואך vacation. ער פארט די וואך vacation מיט זיין ווייב. זאג איך אים, פיין, די אייבערשטער העלפן זאלסט זאלסט דיך גוט אויסרוען. איך וויל זאגן פאר די ראש ישיבה, איך האב נישט געלערנט דא אין ישיבה, איך וויל זאגן פאר די ראש ישיבה אז די יאר פאר איך vacation האב איך געזוכט א פלאץ וואו איז דא א שול לעבן דעם. איך פלעג פארן, ער קומט ארויף דא דאווענען לעצטנס, האט ער אנגעפאנגען צו הערן אביסל שלש סעודות תורה, איך פלעג פארן vacation מיט מיין ווייב, הערסט? איך פלעג פארן vacation מיט מיין ווייב, פלעג איך פארן אן א בית מדרש, וואס דארף איך גיין דאווענען, איך פאר דאך יעצט vacation. ער האט געהערט דרשות אז מען קען מאכן א לעבן און מען קען זיין א ערליכע איד, האט ער קודם געזוכט א פלאץ וואו איז דא א שול, וואו איז דא א מקווה, און ער וועט האבן fun. צופרי שטייט ער אויף גייט ער אין מקווה און ער גייט דאווענען שחרית, ער קומט אהיים גייט ער מיט זיין ווייב פארברענגען, ס'קומט פארנאכטס דאווענט ער מנחה, מעריב, פיין, ער גייט vacation. האב איך געטראכט צו מיר, ווייסטו וואס, איך וועל קומען נאך א וואך אין ישיבה, נאך איין וואך. מוהרא"ש פלעגט זאגן, א גאנץ לעבן פלעג איך ווארטן נאר צו שטופן ביז שבת. אזוי, געדענקסט מוהרא"ש האט עס געזאגט, ביז שבת, שטופ א בארג. מוהרא"ש האט געהאט א בארג, א שטאט. ווי, וואס, ווען, שבת איז דאך גארנישט דא וואס צו טון, שבת איז נישט דא גארנישט, מען קען גארנישט ערלעדיגן, מען קען גארנישט טון, שבת איז דאך, מען זעצט זיך אוועק מיטן אייבערשטן, מען לערנט, מען דאווענט. א גאנצע וואך האב איך נאר געווארט זאל קומען שבת. שוין, איך טראכט צו מיר, ווייסטו וואס, נאך איין וואך קום איך אין ישיבה. אז מען זעט א בחור וואס האט קיינמאל נישט געלערנט, קיינמאל נישט געלערנט. וואס איז וואסערע message האסטו באקומען אין ישיבה פאר ביסט אריינגעקומען דא אין ישיבה? איך פארשטיי נישט קיין לערנען, שוין, איך דארף שוין נישט האבן קיין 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 פיאות. פארוואס זעסטו א בחור ער הייבט אן צו ציפן דא? וואס וואס? אז דו לאזט די פיאות וואס גייט דיך אן נאך אפאר האר? דו דאס טאר מען נישט. ער זוכט ווי ער קען אנטלויפן אנטלויפן, ער מאכט קלענער און קלענער קלענער, האר, פיצקעלע הארעלעך קומט ארויס. ער, וואס איז געשען? וואס ווייל דו פארשטייסט נישט קיין לערנען וואס? וואס? דו קענסט נישט זיין א, דו קענסט נישט זיין, דו קענסט נישט האבן א לעבן מיטן אייבערשטן? קענסט די מעשה מיט די chicken וואס דער רבי האט פארציילט? שלומי. א באקאנטע מעשה, די וועלט פארציילט עס, כ'מיין ס'איז דא plays פון דעם אויך, אבער קיינער ווייסט נישט אז ס'קומט פון רעבן. דער רבי האט פארציילט אז ס'איז געווען אמאל א קעניג, הער א אינטערעסאנטע מעשה, וועסט הנאה האבן. ס'איז געווען א קעניג וואס זיין זון איז משוגע געווארן. זיין זון האט זיך אויסטון די קליידער, הערסט אלי? ער האט זיך אויסטון די קליידער, הער אויס אפאר מינוט, מ'גייט שוין אהיים נאך 10 מינוט. הער אויס אביסל א שיעור. ער האט זיך אויסטון די קליידער, האט זיך אוועקגעזעצט אונטערן טיש, און ער זאגט, די מאמע פרעגט אים וואס גייט פאר, ביסט משוגע געווארן? איך בין א chicken, chicken גייט נישט קיין קליידער, איך בין א chicken. Okay, מ'האט געמיינט ס'איז fun, ס'איז א joke, ס'קומט ביינאכט, די מאמע האט supper, נוסי, קום עסן supper. איך בין א chicken. קוקוריקו. קוקוקוקו. און די מאמע, קום ארויף עסן, דו וועסט כאפן א פאטש. קוקוקוקו. איך בין א chicken. מ'האט געמיינט ס'איז א joke. מ'האט געווארט אויף צופרי, מ'זעט יא, ער שלאפט אונטערן טיש, ער עסט שאלאכץ, ער עסט ביינער, ער גייט גענדיגט, א chicken. מ'האט גערופן דאקטוירים, די ערשטע זאך, די קעניג האט גוטע דאקטוירים, מ'האט אים גערעדט מיט אים, פסיכאלאגן, דו ווייסט ס'איז נישט קיין תכלית צו זיין א chicken, ביסט א קעניג'ס א זון, ביסט א בן מלך, אלע זאכן, דו ווייסט ס'ווארט דיך אפ אזא קוקוקוקו, גארנישט דא צו וועם צו רעדן. מען האט נישט געוואוסט, מען האט איבערגעדרייט דעם גאנצן פאלאץ, מען האט געספענדט געלט פאר פסיכאלאגן, פסיכיאטערן, קוקוקוקו, ביז ס'איז געקומען א חכם, און דער חכם האט געזאגט, איך וועל אים אויסהיילן, אבער יעדער איינער זאל, לאז, איך וועל מסדר זיין. דער חכם קומט, טוט זיך אויך אויס אלע קליידער, זעצט זיך אוועק אונטערן טיש, און דער קעניג'ס זון פרעגט אים, ווער ביסטו? זאגט ער, א chicken. אה! So לאמיר טשיקענען, לאמיר, איך מיין, ער האט געטראפן זיין חבר, פיין, און גארנישט, און דער מלך קוקט אויף אים, וואס? אויף דעם האב איך דיך גערופן? דו זאלסט דיך שפילן מיט אים אונטערן טיש? איך מיין, דאס דאס טוען צו די זאך, דאס נעמען א פאסיג און אים איבערלייגן. קוקוקוקו. צוויי chickens שוין דא, א צרה אין פאלאץ, ביז ביז היינט איז געווען נאר איינס. עפעס א גרויסע מענטש, א דערוואקסענע מענטש, מיט א בארד און פאות, און מען מאכט זיך משוגע מיט אים אונטערן טיש, קוקוקוקו. שוין, ער איז געווארן friends מיט אים. איין טאג זאגט ער פאר דעם פאר דעם קעניג'ס זון, קוק אהער, לאמיר זיך אנטון, לאמיר זיך אנטון א הויזן, אונטערהויזן, אונטערהעמד, א הויזן. זאגט ער, איך בין א chicken. זאגט ער, איך בין אויך א chicken. ווי שטייט אז מען ווערט אויס chicken אז מען טוט זיך אן א הויזן? פשש. דאס איז אים נישט בייגעפאלן. אבער דו זאגסט מיר צו איך בלייב א chicken? יא, איך בין אויך א chicken. איך בין א chicken, דו ביסט א chicken. לאמיר מאכן א נייע style chicken. מען טוט זיך אן. זיך אנגעטון. ס'איז געווארן שוין א רודעריי אין פאלאץ. וואס? דער קעניג'ס זון האט זיך אנגעטון? ער בעט א העמד. נעקסטן טאג ברענגט מען זאל ברענגען צוויי העמעדער. טוט זיך אן א העמד, ער קנעפלט זיך צו. דא האסטו א העמד. וואס? איך בין א chicken. איך בין אויך א chicken. א chicken טאר נישט גיין א העמד? ווי שטייט אין די תורה אז א chicken טאר נישט גיין א העמד? Okay, אבער אונז בלייבן chickens? יא, אונז בלייבן chickens, אונז האבן גארנישט. ווייסט מארגן, וואס וואס נאריש, מען עסט דא סתם. עקלדיגע זאכן פון די פלאר, לאמיר עסן א גוטן סטעיק, א גוטן סאפער. זעמער טשיקנס! ס'איז דאך אויך א טשיקן. ווי שטייט אז מ'ווערט אויס טשיקן אז מ'עסט א סטעיק? אזוי האט ער אים ארויסגענומען און האט אים געהייסן וואקן אויף צוויי פיס, האט אים געהייסן שלאפן אין א בעט, ביז ער האט אים אויסגעהיילט. ווער איז דער חכם? דאס איז דער רבי. דער רבי האט פארציילט, נעבעך ס'קומט א קינד, א קינד פון א טאטע מאמע, ער ווערט משוגע, ער הייבט זיך אן דרייען מיט שלעכטע חברים, טוט זיך אן אנדערש, און ער עסט נעבעך נישט קיין כשר'ע עסן, ער הייבט אן שרייען איך בין נישט קיין מענטש, איך בין נישט קיין איד, איך וויל נישט האבן. קומט דער רבי און דער רבי שרייט מיט אים, וואס וואס פעלט דיך, וואס ווילסטו זיין, ווילסט זיין א באם, וואס ווילסטו זיין? יא איך בין א באם, איך וויל אפשערן מיין פאות, מען קען נישט זיין א באם מיט פאות? אוה, דאס יא. פארקערט, ס'איז א נייע סטייל. מען קען זיין טשילד אוט מיט פאות. אקעי פיין. אבער דו זאגסט מיר צו איך בין נישט קיין פרומער. איך בין אויך נישט קיין פרומער. פעך פרומער. וואס האמיר אונז מיט פרומע? פרומע עקלדיגע זאך. אקעי ווייסט, נעם א משניות, לאמיר יעדן טאג זאגן א פרק משניות. איך בין א באם! ווי שטייט אז מען ווערט אויס באם אז מען זאגט א פרק משניות? אזוי דער רבי שפילט מיט א מענטש און דער רבי היילט אויס יעדן איינעם, אז מען זאל אריינברענגען סדר דרך הלימוד, וואלט איך יעדע בחור געלערנט, זאג מיר, ס'דא א בחור וואס וויל זיין שלעכט? ס'דא א בחור וואס וויל להכעיס גיין קעגן די אייבערשטער? ער האט צובראכן. איז א בחור ער באהאלט זיך אין א בעק ער באהאלט זיך אין א בעקיארד מיט א ציגרעטל, וואס? וואס? וואס איז מיט דיר? אין ענגליש זאגט מען וואטס יור פראבלעם? וואס איז מיט דיר? ביסט דאך א איד, ניין? דו ביסט נישט קיין גוי. איך בין, איך בין פעסט. דו ביסט פעסט? מ'קען זיין פעסט אן רייכערן. מ'קען היטן שבת און זיין זייער פעסט. מ'קען, מ'קען זיין געשמאק אן רייכערן שבת. ניין, איך רייס מיך אויף. ווי רייסט דיך אויף? וואס גייסטו טון? איך דארף נישט מיין תפילין. וואס, די תפילין שטערט דיך? ס'שטערט. תפילין וועט דיר געבן כח אנצוגיין אין לעבן. וואס ווילסטו? ווילסט גיין ארבעטן? גיי ארבעטן. גיי ארבעטן. אבער צופרי גיי אין שול, טו אן תפילין. און ביינאכט פאר דו גייסט אהיים דאוון מעריב. ניין, איך בין נישט קיין פרומער, איך בין נישט קיין ישיבה בחור. דו ביסט נישט קיין ישיבה בחור. דו ביסט א איד. ניין, מיינע מגיד שיעורים זיי האבן מיך גע'רודפ'ט. זיי האבן דיך גע'רודפ'ט? די עצה איז נישט צו צו אנטלויפן, די עצה איז איך וועל זיין אזוי סוקסעספול, איך וועל צוריק גיין צו מיין מגיד שיעור, הא? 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 וואס? דו האסט געזאגט אויף מיר אין חדר אז וואס? מיר וועט וואס? קוק! כ'האב חתונה געהאט, כ'האב א ביזנעס, כ'בין א ערליכע איד, איך לערן, און דו האסט מיך געוואלט צוברעכן אין חדר? דאס איז די גרעסטע פאטש וואס דו קענסט אים געבן. ניין, איך שער אפ די פאות. נעבעך, כ'האב געזען אמאל א, איינער האט מיר געוויזן א פיקטשער אויף א פאון, ווי א בחור, רחמנות, א בחור אין ארץ ישראל, און אן די בארד אן די פאות, און ער האלט א גרויסע סיין. נעבעך, ס'איז ממש, איך קען נישט פארגעסן פון דעם בילד. שרייבט ער, איך הייס אזוי און אזוי, כ'האב א פרומע טאטע און מאמע אזוי און אזוי, איינמאל האב איך אויסגערעדט אינמיטן די מגילה ליינען, טאטע האט מיר געגעבן צוויי פרעסק, מ'האט מיך איינגעשפארט אין בעיסמענט פון פורים צופרי ביז פורים ביינאכט, א רשעות שאין כמוהו, צוגענומען פון א קינד פורים, אן קיין עסן אן גארנישט, און יעצט קענען זיי האבן נחת פון מיר. איך טראכט צו מיר, נעבעך, דער בחור, די עלטערן, זענען רחמנא לצלן עתיד ליתן את הדין, א קינד רעדט אויס אינמיטן מגילה ליינען שפארסט אים איין אין בעיסמענט? געסט אים צוויי פראסק אין בית מדרש ביסט אויפן קאפ געפאלן? דיך אויסגערעדט, נו וועסט אים זאגן שיינערהייט, מען רעדט נישט אויס. אבער דער בחור איז א רחמנות, ווייל דו האסט נישט, דו האסט נישט אפגעטון דיין טאטע מאמע יעצט, זיי האבן טאקע צער, אבער דו האסט דיך אליינס אויך אפגעטון. וואס וואלט געשען אז דו בלייבסט ווייטער ביי די אייבערשטער, און דו האסט חתונה אזוי ווי עס דארף צו זיין, די אלע מענטשן האבן נישט חתונה נעבעך, זיי דרייען זיך ארום נעבעך און ס'איז זייער ביטער, זיי מוזן נאכדעם גיין אויף דאופ, אזוי ווי א מענטש האט יסורים, ער מוז נעמען פעין קילער, ער מוז נעמען טיילענאל, ער מוז נעמען מאטרין, ער מוז, ער מוז ריליעסן זיין פעין, די אלע מענטשן וואס זענען אנטלאפן פון אידישקייט, די האבן יסורים אינעווענדיג, זיי האבן א גילטי קאנטשעס. וויאזוי קען מען דאס אוועק נעמען? נעמסט אביסל א, נעמסט אריין אביסל וויד, נעמסט אריין אביסל אדער גייסט נאכדעם צו די שטערקערע דראגס, שוין, ער ווייסט נישט, ס'איז אלעס פריי פאר, אבער נאכדעם ס'וועפט אויס, אזוי ווי אלקאהאל, א מענטש טרינקט זיך אן, ער פרייליך, ס'וועפט אויס, דאפלט מרה שחורה, מוז ער נאכאמאל טרינקען, ווערט פרייליך, ער שרייט, ער לויפט, ער מאכט זיך משוגע, ער ווערט, ס'וועפט אויס די אלקאהאל, ווערט ער נאכאמאל מרה שחורה, דאס איז נאך ערגער ווייל דאס פארברענט די מח. איז פשוט כמשמעו פארברענט די מח, און נעבעך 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 אויף די גאס איז דא אזאנע רשעים, אזאנע פארשאלטענע בחורים פארשאלטענע אינגעלייט, נישט ער נעמט, ער איז א דראג דילער, ווען ער נעמט איז איין צרה, ער ווייסט די דעינדזשערקייט פון דעם, ער וויל מאכן געלט, א מורא'דיגע ביזנעס, נעמט ער אומשולדיגע בחורים וואס זענען אזוי, מען זעט אז זיי זענען נישט רואיג אין ישיבה, זענען נישט פון די בחורים וואס לערנען,. און ער כאפט זיי אריין, ברענג געלט, דא האסטו, ברענג מיר צוואנציג דאלער, דא האסטו כך וכך, ברענג מיר דא האסטו אביסל, און נעבעך נעבעך איינמאל א מענטש ווערט עדיקטעד צו דעם, אויס לעבן, די וועלט ענדיגט זיך. יעדער בחור זאל דאס וויסן, נישט דא אזא זאך ווי איין פאף, נישט דא אזא זאך. א פאף דארף גיין נאך איינס, א נאך איינס, נאך איינס, נאך איינס, נאך איינס, נאך איינס, נאך איינס, ביז מען ווערט א דראגי, ביז דו ווערסט צורופן, ביז מען ווערט צופראסקעט. ס'איז דא די די שפראך, וואס האסטו? פיינע סחורה. ווען דו הערסט די ווארט סחורה, ווייסט דאך, דרייסט זיך צווישן בחורים, ס'איז נישט, מ'זאגט נישט דראגס. ער האט פרישע סחורה. אה, סחורה. וואס? ער נעמט, ער נעמט סחורה. ס'איז דא אזעלכע קאודס געווארן. וואס איז מיט אים? ער האט צופראסקעט. אה, צופראסקעט, דאס איז א דראגי. ס'איז דא אזעלכע, אזוי ווי מ'פלעגט זאגן אלס קינד, איך ווייס נישט צו ס'איז אמת, אז ווי דו זעסט שיך הענגען אויף א, אויף א, כ'ווייס נאך אלץ נישט צו ס'איז אמת. אזוי זאגט מען? ווי דו זעסט אזעלכע סניקערס הענגען אויף א טעלעפאן ווייער. ס'איז אמת? דאס איז עפעס א סימן אז דא איז דא עפעס א גענג. דאס איז יא? ס'איז אמת? ס'הייבט זיך נישט אן יענקי. וואס דען? כ'האב לאנג געהערט אז מ'ווארפט איבער די שיך ווען איינער שטארבט, און דער מענטש וואס האט געטון די שיך איז געשטארבן. איז קען זיין דו האסט אויסגעפונען אפאר ארום איז דאס אויך נישט אמת. אזוי פלעגט מען זאגן, דאס איז עפעס א קאוד. שוין, ס'קען זיין ס'איז סתם א האבי צו זען צו ס'גייט געלונגען. נעמסט צוויי שיך בינדסט עס צוזאם. שוין, אזוי זאגט מען. בקיצור, ס'איז דא אזעלכע קאודס צווישן די בחורים. נעם איין פאף, ס'איז גארנישט. דו ווייסט נישט אז וויד איז שוין ליגאל אין אסאך סטעיטס? אזעלכע גוטע תורות האבן זיי. יא, ס'איז ליגאל אין אסאך סטעיטס. עסט דיך פילן, עסט פילן, עסט פילן דו קענסט אביסל אוועקגיין פון די פרעשור. נעבעך נעבעך ער וויל דיך נאר אריינכאפן דיין געלט, ער וויל דיך נאר אריינכאפן, אדער וויל ער נעבעך ער פארגינט נישט אז ער איז אינעווענדיג, און מ'זעט א וואוילער בחור דרייט זיך אויפן גאס, איינער וואס ליגט אין דעם קען דאס נישט פארגינען, איך וויל דו זאלסט אויך זיין אין מיין פראבלעם, איך וועל דיך נאכלויפן, נעם, נעם א דזשוינט, נעם אביסל, אביסל, ס'איז גארנישט, ס'איז גארנישט, זיי אופען מיינדעד, זיי נישט אזוי אין א סקווער, זיי נישט אזוי פארמאכט, זיי, און ער נעמט דיך נעבעך אריין, און פון דארט. איז זייער שווער צוריקצוקומען, זייער שווער, איז אנשטאטס דער בחור זאל, מען האט אים נעבעך בא'עוול'ט אינדערהיים, אדער נעבעך א בחור, ער שערט זיך אפ די בארד און פאות ווייל דער מגיד שיעור האט אים פארשעמט, נו אזוי האסט געסטראשעט דיין מגיד שיעור? האסט געסטראשעט דיין מגיד שיעור? דו גיי ווייטער, ווער א מוצלח אין לעבן, זע צו זיין סוקסעספול, און נאכדעם וועסטו זאגן פאר דיין מגיד שיעור געדענקסט? האסט מיך גערודפ'ט, איך בין דיר קיינמאל נישט מוחל, עסט מיר זאגן, עסט מיר זאגן, איך בין דיר קיינמאל נישט מוחל, יעדער בחור, יעדער יונגל, זאל זאגן, איך בין קיינמאל נישט מוחל, וואס איך האב נישט געקענט ביי די פארהער, פארוואס האסטו מיך פונקט געדארפט פארהערן הויעך יעדע מאל איך זאל ווערן פארשעמט, קענסט מיר זאגן? זאג מיר, וואס וואס האב איך געטון? איך האב געטראפן א אינגערמאן, געווען אין בארא פארק, איך האב געטראפן א אינגערמאן, וואו, די כעס קומט אים ארויף, זאג מיר, ווער? ער האט געלערנט אין בארא פארק ישיבה, און דער מנהל וואס איז דעמאלטס געווען ליגט היינט טויט קראנק, איז ער געווען מיין מנהל, און ער שעלט אים אלע קללות זאל בלייבן קראנק, ער ווייסט וואס איז געווען מיט מיר? איך בין צוגעגאנגען צו אים פאר דער רב איז געקומען פארהערן, און געקומען בעטן א טובה, פארשעם מיך נישט, איך קען נישט, א מנהל קען ארום דרייען, לאמיר זאגן מען קומט אריין צו א רבי מיט צוואנציג דרייסיג בחורים, א גוטער מנהל קען זאגן, דער מנהל פארהערט און דער רבי זיצט דארט, נו וואס זאגסטו? און וואס זאגסטו? און מ'קען מאכן אזוי די בחורים וואס קענען נישט לערנען זאלן נישט ווערן פארשעמט. איז ער צוגעגאנגען צו זיין, איך האב געלערנט מיט אים אין חדר מיט דעם יונגל, אבער איך האב נישט געלערנט דארט אין יענע ישיבה. זאגט ער מיר, קום מיר פארהערן, דער רב איז געקומען פארהערן, דער סאטמאר רבי, און ער האט געבעטן אז מ'זאל אים נישט פארהערן, לאמיר זען צו ער קען. דא איז דא צייטן וואס א ראש ישיבה דארף האלטן אכטונג געבן, מוהרא"ש האט מיר געזאגט, דו זאלסט אכטונג געבן אויף איין זאך, זאל נישט זיין קיין מנוול אין ישיבה, א בחור איז געקומען צו פארן פון ארץ ישראל, מוהרא"ש זאגט מיר הער מיך גוט אויס, נעמסט אריין דעם בחור, ביז צוויי וואכן מאכסטו צו דיין ישיבה, דו האסט אויס ישיבה. זאג איך, ער זעט אויס א וואוילער בחור, מוהרא"ש דו ווילסט זיין קלוגער ווי מיר? איך זאג דיר ער איז א מנוול, ער א קראנקער בחור. ער גייט חרוב מאכן יעדן בחור. שוין כ'האב געפאלגט מוהרא"ש ברוך השם. ס'איז געווען א צווייטער בחור געקומען צו פארן פון ארץ ישראל, שוין א מעשה פון זעקס יאר צוריק, ער האט אויך דו האסט אים געוואלט איינשרייבן, יא? יעצט האט מען געמאכט א שידוך, ער האט רחמנות אויף יעדן איינעם, מ'דארף וויסן אויף וועם צו רחמנות האבן, און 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 שוין, דא. מוהרא"ש האט אים געהייסן ארויסטראגן פון בית מדרש, מוהרא"ש האט אים געזאגט נאך איינמאל קומסטו אריין אין בית מדרש, רוף איך פאליס, פארוואס? מוהרא"ש האט דאך רחמנות געהאט אויף יעדן איינעם, מענטשן וואס האבן נישט געהיטן קיין שבת זענען געקומען צו מוהרא"ש, מוהרא"ש האט זיי געמאכט היטן שבת, מענטשן וואס האבן געהאט האר ביז דא. גארנישט געווען אין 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 איך ווייס ווי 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 די שווארצע פעפער וואקסט אויף די ערגסטע פלעצער אנטלאפן פון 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 זייער לאנד. מוהרא"ש האט צוריק געברענגט אבער איין זאך דארף זיין א געזונטע מענטש אז דו ביסט א קראנקע מענטש דו נעמסט בחורים מיט דו טוסט מיט זיי שמוץ דו באלאנגסט נישט דא דו איך קען עס נישט איך קען עס נישט עפארדן אז דו זאלסט מיר חרוב מאכן מיין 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 ישיבה א געזונטער בחור אלע זענען געזונטע בחורים אלע ווילן חתונה האבן וואס ווילסטו אלע ווארטן די אייבערשטער העלפן זאל קומען א מינוט מ'וועט אנטראגן א שידוך ער זאל וועלן חתונה האבן. דו וועסט מיר חרוב מאכן איך זאל נישט וועלן חתונה האבן? דו ווייסט וויפיל בחורים אין אנדערע ישיבות האבן חתונה? דאס איז אויף אזא איידעלע לשון זאגט מען עס, דאס איז א code. ער האט חתונה געהאט ווייל ער וויל א שטריימל. ווען דו הערסט אין בית מדרש זאגן אויף א אינגערמאן ער האט חתונה געהאט ווייל ער וויל א שטריימל, ווייסט וואס דאס מיינט? ער דארף נישט די גאנצע חתונה, ער דארף נישט קיין ווייב, ער פשוט ער שעמט זיך צו גיין מיט א הוט אין שול ווען ער איז 25 יאר, נעמט ער נעמט ער א אומשולדיג מיידל און ער זאגט איר ער רעדט איר איין ער וויל חתונה האבן, און ער געט איר א רינגל און ער האט חתונה מיט איר, טוט זיך אן א שטריימל און נאכדעם לאזט ער איר אפ. ער דארף, ער איז א קראנקע מענטש. ער איז א קראנקע, דא קראנקע מענטש, מ'דארף זייער אכטונג געבן אויף דעם. ס'דא אומשולדיגע פרויען וואס זענען געווארן אומגליקליך פון אזאנע מנוולים. דאס, און איך זאג עס פאר יעדן בחור וואס קומט אריין, עלטערן פרעגן מיר, וואס איז די structure? וואס איז די structure? איך קען נישט קיין ענגליש. וואס איז די restrictions? ווי זאגט מען תקנות? תקנות? וואס איז די rules אין דיין ישיבה? דארף זיין א געזונטע בחור. א געזונ א געזונטע בחור, איינער וואס איז א מנוול, נישט דא, נישט דא, דא אמאל אריינגעקומען א בחור דא דאווענען, איך האב נישט געקענט, איך האב נישט געקענט, קומט מיר צו איינער נאכן דאווענען זאגט מיר קוק הער, אויב דער בחור דאווענט דא, קום איך מער נישט דאווענען מיט מיינע קינדער דא. פרעג איך וואס גייט פאר? ער איז א מנוול, ער וועט באלד נעמען מיינע קינדער אינמיטן לכו נרננה, און ער וועט זיי אראפציען די הויזן און ער וועט טון מיט זיי שמוץ. Okay, קומט צו נאך איינער צו מיר, ראש ישיבה, אויב דער בחור דאווענט דא, קום איך מער נישט דא. שוין, כ'בין געווארן אינגאנצן פארלוירן. שוין, גיי איך צו צו דיין טאטע, וואו איז ער? איז נישט דא, לייבי? גיי איך צו צו דיין טאטע, איך קען נישט, איך קען נישט שלאגן צו שטארק. זיין טאטע איז א גוטער שלעגער, ער האט שוין אפגעהאקט מענטשן אזוי ווי עס דארף צו זיין. זאג איך אים, אויב דער בחור דאווענט דא, קום איך נישט דא דאווענען מיט מיינע קינדער. איך וויל נישט טראכטן ביים דאווענען וואו מיינע קינדער זענען יעצט אינדרויסן. איך קען נישט, איך קען נישט יעצט נאכלויפן, ס'דא אסאך, ס'דא אסאך טונקעלע, טונקעלע קלאסן דא ביים שבת, און איך קען דאס, איך קען נישט, איך קען נישט נאך, אינמיטן ליינען, ער גייט צו צו אים, זאגט אים, הער מיך גוט אויס, דו טרעטסט אריין נאכאמאל אויף דעם בלאק, בלייבט נישט פון דיר קיין איין ציין, איך וועל דיר מאכן בלינד און שטום. ער האט אנגעפאנגען שרייען חושד בכשרים, זאגט אים קום אהער, שטילערהייט זאגט ער אים, קום אהער, מאך נישט קיין בזיונות, לאז עס בלייבן צווישן אונז צוויי, גיי יעצט ארויס פון דא, דו בלייבסט נאך דא פינף מינוט, איך זאג דא גייט גיין מכות! ער איז אנטלאפן און ער האט שוין נישט דורכגעוואקט דעם גאס מער, און ער וואקט נישט דורך דעם גאס. דאס איז א זאך וואס מען האלט דא זייער שטארק, א מנוול, איך זאג פאר אלע בחורים, דו ווילסט זען ווער ס'איז א מנוול? ווער רעדט ניבול פה? וואס? נעם דעם גאנצן dictionary, וויפיל ווערטער איז דא? וויפיל ווערטער איז דא? מ'קען ציילן ווערטער? וויפיל ווערטער איז דא אין א שפראך? מ'קען דא ציילן? האסט א dictionary אינדערהיים? ענגליש dictionary? וויפיל ווערטער איז דא אין א שפראך? יאסי? יאסי ווייסט? ווייסט נישט? ס'איז זיכער דא, ס'איז זיכער דא א number פון ווערטער. זאג מיר, דו קענסט רעדן צו מיר מיליאן ווערטער, רעד נישט צו מיר ניבול פה. וואס איז? איך וויל זיין דיין friend, איך וויל chill ן מיט דיר, איך וויל אהיים גיין מיט דיר, איך וויל קומען מיט דיר. לאז מיך אפ מיט די ניבול פה, גענוג געווען. ניין, עוד עוד, נאכאמאל, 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 נאכאמאל. נאך א אינגערמאן זאגט מיר יעצט מוצאי שבת ממש די גאנצע משפחה האט זיך גענומען אויף אים, אז אויב קומט ער דא ווייטער דאווענען, גייט מען נישט רעדן מיט אים מער, מען גייט אים אפהאקן מיט אים, שוין. פארציילט ער מיר אז יעדן טאג קומט א צווייטער שוואגער, און נעכטן איז געווען עפעס א שוואגער, און ער זאגט אים דו נארישער מענטש וואס מאכסט דיך נאריש, האקסט אפ מיט די גאנצע משפחה, און אזוי, און ער רעדט אזוי, רעדט ער אזוי ניבול פה, זאגט ער אים זעסט, זייט איך דריי מיך דא אין דעם פלאץ, זייט, נישט אזוי, זייט איך בין דא, ער האט נאך געלערנט ביי מיר אין כיתה ט', דאס איז טייטש א מעשה פון 10 יאר צוריק, 11 יאר צוריק, ער האט נישט געלערנט דא אין ישיבה, זייט איך האב געלערנט ביי יואל ראטה אלס יונגל, האב איך נאכנישט ארויסגעזאגט קיין איין מיאוסע ווארט. פרעג איך אים, ס'הייסט ס'איז דיר נישט געווען שווער? זאגט ער מיר, הערסט עס איז געווען פון זיינע שווערסטע נסיונות אין לעבן, ווייל ער האט געלערנט אין אנדערע ישיבות, טאטע האט אים נישט געלאזט לערנען דא, ער זאגט מיר ס'גייט נישט דורך קיין פינף ווערטער ביי בחורים, יעדע זאך גייט נאכאמאל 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 נאכאמאל, ער לאזט נישט אפ. איך האב באקומען יראת שמים אין כיתה ט', ווען דו האסט פארגעלערנט די גמרא אז ווען א מענטש רעדט ניבול פה הרג'ט ער מענטשן און ער צינדט זיך אן די גיהנום, פון דעמאלטס רעד איך נישט קיין ניבול פה. דאס האט מיר געגעבן אזא כח ווייטער צו רעדן, ווייטער צו אריינצולייגן יראת שמים. וואס איז וואס איז שלעכט די ישיבה? וואס? קומסט, אונז האמיר נישט קיין, אונז האמיר נישט קיין אסאך שעות, אפאר שעות אין טאג, יא, ס'איז נישט אזוי ווי אנדערע ישיבות פון פארטאגס ביז ביינאכט, קומסט אביסל שפעט איך שיק דיך אהיים. נו, ווען זיי קומען אביסל שפעט, פיין, קום אריין, דאווען. היינט נעבעך נישט, א בחור שטייט אויף נעבעך נאך חצות, פיין, שוין, קומט ער כאטשיג אריין, לייגט ער תפילין, וואס זאל איך טון, ארויס, א פראסק, וואס? אבער איין זאך, רעד נישט ניבול פה, רעד נישט ניבול פה, קוק נישט קיין שמוץ, דו דארפסט עס נישט האבן, א איד איז העכער פון דעם, דאס איז פאר גוים, דאס איז נישט פאר א איד, דו וועסט האבן א גוטע לעבן. וועסט האבן א גוטע לעבן, טראסט מיך, קוק נישט וויאזוי דער גוי ווייזט דיך פאר דער וועלט, ווי דער גוי שטעלט דיך פאר וואס חתונה האבן מיינט, דער אייבערשטער געבט דיר אסאך א שענערע וועג וואס חתונה האבן מיינט, נאר ער ער געזען ער זעט ווי גוים, דאס הרג'עט דיך נאר נאכדעם, דאס וועט דיך הרג'ענען דיין לעבן, פרוביר אויס, פרוביר עס אויס, דער אייבערשטער העלפן אונז אלע זיין ערליכע אידן.